ke hau o tonga. Tama ko tupo no ka mai tahini kuini. O feina tonga ko na naspau. O na tonga afifio I he palasi. Hei lara tangitangi I he fungafonua. Whatap ke tama ko tupo toa. Ulka alala. Ke bilinis kalauni o tonga. Pa mai hou eike fonua. Ko kore ke whakatapu heni ki he kautaki whanua, ka maha mata apure, awhi, sika, pa pehe whoka whaiwa maari, o ha mata apure. Pehe whoki ki he pure whakawahe, mai re kau ola, mo e hou eiki e whanuani, e ka tangata I whanua, whiwhine I whanua, o te takamotongani. E tamapiri nisi, o guai whiwhia mawahe motuani, ke uwhafofonga I atu e pare mia o tonga. Kau mai e por ngau e takmamata a tonga, mono kau ngā ue e whiawhini, ngau tolu tokoni kina whaututu e polo klamani, ke taritali le e whiaituna, o honga ia, ai por ngā ue, mo pure anga, I he poupou whai me whiaituna, I he ngai tapa ke kepe o e ngā ue. O kou lawei, o ke tapa mai ngai tapa keke, e ulnganga whawhonua, I ono tau he whonua, whawhitu whahistoria, ngai mātanga o e kolo, pe wai whawhitai lahi ai. O tau kei whawhitai, kei viringi ai whukautonga I pangai. Kei viringi ai pia takapuna I lupe, I loto palasi. Pia kei toka, lingo I melino I tonga. O tau tau whawhitai, o tau hao me mahaki whakauka koen, o tau kei hao, me mahaki whakauka koen koe COVID. Pea koe ai e whawhitai lahi ai. I he kei tāpuaki ko tuku mai he eiki tau lawe ai ngahi ahona. Ka e whawhini tamapiri nisi. Wai whiawhia mawahe koe ngahi polokalama koe ni. O ku kamata polokalama tonga tapu mei he kolomoa. Pea wau whoki pe ke kamata anga koe kolokakala. Pea pe ke wahe hahake koe hopo anga I laa. Pea te mau hoko atu ke wahe hihi fō. Wahe loto pa te mau tok whoki ai ki nuku alofa, whahoko e toi ngā ngahi polokalama. Mau whiwhi ai he whiawhini. Koe polokalama whoko e ni hange koe nai mea kia MC. Koe polokalama koe ni na kamata mai ia me he wahi whanua wawau, I he raki wike o me. Pea mau hoko mai ai ki he wahi whanua hāpai. Pea he wiko mariu atu na mau he wahi whanua e ua ki mua he konwhele nisi. Pea I hahoni mau whoki mai ki tonga eiki. Whahoko ngahi polokalama koe ni. Koe polokalama ne whakaikiki atu, koe whiauhi mai whakariari e pōhi wakakala, whau, taanga ki he ngahi mātanga, ngai mea whakahistoria o I whonua. Pea mai ngahi kolo, pea mai ngahi wahe whonua. Pea pehe whoki hono taolo ngai, ngahi whau mai mai moa e tahine kuini o unga whonua Queen Charlotte. Koe ia kai te whutoe whakaloloa, ko taitale lehe mo tolu hoik mai ka aina, mo mea mai he whiawhini. Ka pehe whoki nau tolo mea mai he ngalu ea, mo ngalu o pehe me tuapureanga, pa pehe whoki he ngai whai whonua tongani. Pea ke mo tolu kotoa, ko tuko mautai mi ka po mea mai, kau I ngai polokalama koe ni wai whakamalo lahi atu. Ko whawhonga atu I pare mi, kau mai ho minister, pa mo ngā e pureanga, I ho mou kau mai, ki ngai fua e whatongia koe ni, mo e tau whainga ke pātolo aki, e ulnganga whawhonua, pea mo e tau toonga mo ui whakahistoria, ki he kahau o e whanua koe ni kotonga. Lewlewa e malanga to awhan e hiki atu. Pamalo ke pule lahi o e pot ngau e tak mamata mo e whalau e wewa, sione whina o moala mafi. I he whakakato e lea taritali, o e tau maalali o e whiawhi koe ni. I he whainga maali e koe ni. Oku ia e kole, pia mo e whakawhi. I he loto whakatō ki lalo mo oni, ki he eiki whawha langi o e katoa ngā, pili nisi I kalani walu, mo Lord Fotofili. Kene whaiha tōha koloa, mo mea, whakaloto lahi, ma e tau katoa ngā he whiawhi koe ni. Malo. A whiota e mai.
Tap mo tamatui. Tapohono. Tap mo Queen Manaspau. Kau mai pareha mo. Ko kore ke ufanga ngai whakatapu o sana whaki. Kai whapeki rea no. Ko tau mua toka whawhita ki tau. Tau hima ki tau tolu ki hoan. Ko tau poupou ki ngai whakari ani mai whiauhi konu amana ke tau. O me aki ai. Ko whamalo atu pe ki minista, kau mai tare kita, CEO, mai kau ngawe he fotutu ngawe mo whai. Mau ki motolu, mo pore ki whiaui whiawhini. Whamalo atu ki motolu mo lava mai, ki tau kau ngā whakata. Mo he tala monu atu pe ki motolu kau whiauhi. O walahi atu mahalo. Whawhetai e maukoloa. Tama pilinisi kalani walu mo Lord Fotofili. Pea ko tau tala ia ki e whiawhini wahe hahake. Ko ata e whanga. Ko e whakaokohoko e tau ngahi hiwa ki e whiawhini. Te tau kamata aki. Ai ngahi hiwa ka kala whau fo'ou. O ku kalasipo ki e ua o whai ki aia e whiauhi o e whiawhini ko hiwa ka kala whau fo'ou ki he takmamata pia mo e ngahi whaitu whakahistoria pia ko e kalasi hono wa ko hiwa mā i moa pia tau olungai. I he konga uluaki ke hiwa ka kala whau fo'ou o ku iai a ngahi kau hiwa e ono o ku kau mai ki ai i he whiawhini. Aia e tafi malae mai ai ai to utupu toanga seti mi malae wakapuna. Fika ua mai ai kalapu waslaa. Fika tolu mai ai kalapu houma toloa mi nakolo. Fika fa ai kalapu kolo kakala mi tataka motonga. Ko e fika nima ko e koristutuku whakatahataha e funga o ne taka mi nā toka. Pea ko e fika ono ko e kalapu tuku mo ui a niu toa pea me he waslaa ai pe. Ka i he lolotonga koe ni ai teu mai ai tau tupu toanga seti mo e tau hiwa uluaki tuku mua whainga maali e koe ni ke uhanga o whakawhei loaki atu ai tau kau whakamau pea pehe ki he kau ātita kuna u whahako whatongia atu ki hono whakamā opo mo hono sivi ai ngahi hiwa pea mo e tau olunga o e tau kātoanga he e whiawhini. Me he te pile o e kau whakamau ai a okuiai e kau whakamau e toko tolu te nau whakamau i ai ngahi hiwa. Pea ia ia whakamau e toko ua, tēnā tāwhataha ki naua ki hono whakamau i o e tau o lunga pē. Ko e te pile e kau whakamau o ku sea mai ai a semistongia, whamole mole semisi. Ko semistongia me i te kiu, pea ko e ofisa mā o lunga pēa me he pot ngau e tak mamata, i he waa anga whawhonua mo e tala tuk whakaholo, to iai pē pea mo e puipuitoa semisi o ku ne whauhiwa. Ko e whakamau hono ua, ko pāhulu. Me i kolovai, me whalao ata, me tau kei pei he ngau e whakawhakamau, pea mo e ngau e whakapunake. Ko e whakamau hono toulu, ko whaiwa maarie, pea me he pupua puhia, me i houma. Ko e kau whakamau e toko tolu koe ni, tēnau fua e mawhatuktuki hono whai hono whakamau e tau ngahi hiwa, ka hangepe o ke mea i tama pilinisi ka uma ai hauwhanga ko kotoa ka whakamau ko ni ko om ki nau tolu me he wahenga hihifo ki e nau i heni he whiawhini he wahe hahake ko e ongo whakamau ki he tau olunga o ke ai whakamau e toko ua ai o ku whamau whika ulo aki ko whakahoko tauwha malo whakahoko o whakahoko tauwha, bea me he sila pelua ia, aia o ku iai ene academy, peko ene apiako ako anga whaiva mo tau olunga, ko sila pelua Dance Academy. Ko whakahoko tauwha ia, bea ko hono wa, ko Kenny Kula, malo Kenny.
Ko keni me tuatakilangi ka oku ne ako whaiva, ako tau olunga pe kuni ngawe whakapunake o ne tokoni i he ako whaiva ai Potungawe. O kui ai mo e te pile koni i hoku tohema ko e kau ātita ia. Te nau whatongia aki hono tānaki e ngahi maka me he te pile a kau whakamau, e whakamau opo ki he ola o e whiawhiko e ni. O kusea mai he te pile kau ātita a Anakawa, malo ana. Pea tokoni ki aia te vita molisi manu atu. Pea mo melesungu pule. Ko e kau ofisa maulunga kotoa peeni ai Potungawe ku nau whatongia aki e whiawhini a hono ātita i e tau ngahi māka. Ko le atu ki he kalapu tau tupu toanga seti whainga maali e pe ko e Stacey ku ata. Ke tāritari atu ka te kumotolu ke tawhi malae i he tau kātoanga o e whiawhini. Pea mo e nau hiwa whau fo'ou. Ko e hiwa whauwhau a e tautupu toanga seti pia mei malai wakapuna o ku hingo a peia ko e fua o e motu ko e lataanga. Ko e whau mo e whakapasi a pita tui vai. Ko ngā ulaki au e whiau o e whiawhini, ko hiwa ka kāla whauwho'ou, o ku kauhiwa e kalapu e o toko e ono. Ai ko e kalapu ka ulaki en, ko tau tupu to anga se ti me i whaamotu, kunau tēnau tawhi mala e i he whiawhini. Ai a kunau ko e te unga o e kauhiwa koe nea e tau tupu to anga se ti, kunau tupenu uli, kunau kusate aloha. Nau aloha lanu hina mo lan uri, pia nau kahua maile. Ko e kauhiwa ko ni te wagai atu, ko tō lahi pe ko e tō utupu. Hai ko tō utupu na e tō anga se ti me i whaamotu. Hiwa uloaki, ko hiwa kakala whaufo'ou.
Pamalo atu ki he tautupu toanga seti. Pea pehe ki e pure hiwa ki a whatai hori. Pai whekau ki a sewhiri whahamokioa. Whare i whakatekni ka le se te one Pautele. Pai hiwa li e kina tui vai. Pare steni Christopher whatai hori. Angi o peti whahamokioa pea mo COVID alau. Pea mo e puna ke pita tui vai. Mo e whakawhasi a sione. One vela tui vai. Pea mei he kalapu tautupu e toanga seti. Tau tali mua ki he Stacey he whengamare koe nia e kalapu asla a mei ni toua. O kunau kaumai aki ki he hiwa whauwho ou he whiawhini. A e nau hiwa ko e langa whonua e taki mamata. Ko e whau mo e whakawhasi a paluki vāleli. O ka taka paspasi mai a e kalapu asla a ki he kunga Stacey. Malo. Kalapu wasla aia kunau i he funga Stacey e taimini me i neu toua. Nau tupen uri so te hina. Tawalalo keha mo e kahoa kakala. Hiwa ne tau toksi tua me ai tō tupto anga seti me i whaamotu. Kalapu wasla aia ni me i neu toua. To e ngahi kalapu e wha ke nau hoko mai he tua ko iau e kalapu wasla aia. Pea mo e nau hiwa, whau whou koe langa whonua ai tak mamata koe whau a paluki vāleli. Pa malo atu ki e ofisa koloka ma wasi lolomana ia, i ono puke mai ai tautuko e
wasla a me ni toa ko e tau kauhiwa hono tolu ko e kalapu hou matoloa ia pea me na kolo pea mo e nau hiwa o ku hingoa ko e hengi koula ko e whau a maamaloa pea ne to e whakawhasi pe kata kai pasipasi mai e kalapu hono tolu o e whiawhini ngahi hiwa whau fo'ou kalapu hou matoloa me na kolo ko e nau hiwa ko e hengi koula ko e whau mo e whakawhasi a maamaloa I he whunga Stacey he hoane o kia e kalapu hou matoloa me i na kolo. Kalapu hou matoloa me i na kolo. Nau tupen uri so te hina mo e kahoa maile mo e oriwe. Maria o pito i ngā hiwa he whiawhini. Lava tu e kalapu ono whikaula ki mo i whikaua. Kalapu en hono whikatolu. O ko takaiua whoki ai polokalama o e poni, ai ko takai ula ki e ni ko hiwa kakala whaofo'o. Pea ka hilia, hokat ke konga hono wā ko hiwa ia e mai moa pea mo hono tau olungai. Tai lea pe ki mo tolu, mo mea mai ki he whakamawholanga tōni koni, o atea me le teo walfit poni nima, me he holo whātu me i tataka motonga. O e ngahi kalapu whoke ono kunau kau ki whiau higoni o e hiwa whau fo'ou. Pea ko e whikatolu e ni a e kalapu hou matoloa me na kolo. Pea mo e nau hiwa whau fo'ou ko hengi koula. Whau a maamaloa pea ne to e whakawhasi pe. E lolotonga tau tautari ke mau maalia no set up ngahi mea lea. O ku whakaongo atu ka hilia e kalapu hou matoloa. E hoko mai ai kalapu kolokakala. Pea whikanima mai ai koristutuku whakatahataha e whungaone taka. Pea toki tātuku e he kalapu tuku moui me ni toua. Ai konga uluaki o e tau katoanga sivihiwa o e whiawhini. Ki e ngahi whaufo'ou, ki he taki mamata. Pea mo e ngahi mātanga. Ngahi wheitu whakahistoria o e ngahi kolo. I o tau wahe i hahakeni. Ko e ngahi kolo ko koe ne kau ki he wahe hahakeni ai o kau kia ngahi kolo e wahenga fua motu kai umaa ngahi kolo o wahenga lapaha. Pea whatahatahai ki naua ke iai ai wahe hahake o tau kamata koe ni ai katoanga wike takimamata i he iloa koe ni koe industry and cultural festival. Ai au kukamata he whiawhini i wahe hahakeni. Pea ko e whiawhia pongpongi te tau i wahe hihifo ai. Pea ko e whiawhi pule lulu ko wahe loto ia. Pea tātuku ki wahe nuku alofa i he aho e whiawhi tua pule lulu ki he holo whakamanatu kuin sālo te. Ngari ko mau mai ai kau tāmea o kataka to e pasipasi i mai ai kalapu hou matolo ame na kolo. Alo.
lapa Makava pei ua mai a marerena Ke sui pinaki a pokai na kea Amua kina kolo ke tau sa hono fatai melo Ie pua korolongo mai loto Ata whakamoko moko ie lotu mai o mo O tai ui e e pa o whamangerino Tapa, o kune ului, unga sotiaka, tongi e ta, o no whaiapa, e koe usaini, o o matoloa. Kai a hare koke toki tume e klope, hei kai te ke malo nai a whe, vai ai si una, ka te una te talibe, no whasoi fuatalo whakawha i a ki e. Ia sola una fotakai e whanuani Na ake tawhia hamatangi lapa Waka mapei rua mai a marerena Ke sui piaki ia pokai na kea Kahua kita kolo ke tawe sa hono fatai melo Ie pua kololongo moe loto Mata whakamoko moko ie loto mai o mo Makai nui e pa o whaunga merino Hāre kataka paspasi mai e kalapu homa toloa mei nā kolo Pea moe nā uhiwa whauwho ou ko hengi koula Pa malo atu ki he punake kia maloa ka mai Palestini mo e yangi o e kalapu Pea mei he I o tuku aho mei nā kolo. Ko e kalapu hono whaa ke nau kau mai ki he whiauhi hiwa whauwho ou o e he whiawhini ki he takmamata pea mo e ngāhi wheitu whakahistoria ko e kalapu kolo kakala mei tataka motongani pe Pea ko hingoa o e nau hiwa ko e hila tali Ko e whau pea mo e whakawhasi a whalati pāpani. Kalapu kolo kakala me I tataka motonga. Pea mo e nau hiwa ko e hila tali. Ko e whau mo e whakawhasi a whalati pāpani. Whamalo atu e o mou poupou I mai a e tau kātoanga o e whiawhini. Hoko mau pe ko e whakalotolahi ki e pot ngā ue a e mau lele mai o ku ke mau e poupou kakatoa e ngahi kalapu ki he Tau ngai uno pātolo ake mai moa hiwa ho tau ki whonuani. Malo. I he whunga Stacia I Hawani ko e kalapu hano whikawha, kalapu kolo kakala me tataka motongani pe. Tola he au pito kuna o te unga uli, lo keha mo e kahua kakala. Maria au pito ngai kauhiwa koia kona o si atu. Toi pe ai kalapu e ua, pe a lava e takai hono ulaki. Ka koe takai hono ulaki, ko hiwa kakala, pe mo e whau fo o. Whiau hene ai pot ngau e tak mamata mo e wholau e wewa. O atonga tonuia me e holo whātu me tataka motonga.
pasi mai ai kalapu kolo kakala. Kalapu kolo kakala pe mo e nau hiva fa fo ko e hila tali. Ko fa wa farat papani. Malo apito fa malo atu ki Palestini pe mo yangi pe mo me mi pakoto e kalapu kolo kakala e popo mai ki he katoanga o e fiafini. Ko e kalapu hono nima ke nau hoko mai. Ko e kalapu koristu tuku whakatahataha o e whunga o ne takami nā vutoka. Pea oku hingoa pe e nau hiwa whau fo'ou ko e taki mamata. Ko e whau pea mo e whakawhasi a luke manumua. Malia e whanongo ki e lau o e ngahi otu mātanga o e ngahi whonua. O e tukui kolo. Pea oku o atu whakeheni pea mo e whamanatu o e ngahi pale o e whiauhi o e whiawhini ko e pale paanga. Ko e uluaki ko e paanga e uaafe. Ko e ua ko e tahafe ni mangeau. Pea ko e pale tolu ko e paanga e tahafe. Pea ko iai mo e whakahounga ko e paanga ni mangeau ki e ngahi kalapu e ikai ki nau kau i e ngahi maupale o e uluaki ua tolu. Aia ku tatau pea e pale ki he hiva whau fo'ou. Pea mo e pale ki he hiwai o ha maa i moa. Pea kehe lewa hono whakamaui o e tau olunga. Pea ko e pale o e tau olunga ko e uluaki ko e pāngai nima ngeau. Ko e ua ko e pāngai tolu ngeau. Pea pāngai ua ngeau a he tolu. Pea mo e whakahounga pāngai te au. Ki he toenga o e kau whiauhi na ikai kau ki he ikai kau ki he pale uluaki ua mo e tolu. Aia ko e ngahi pale ia ku omi e pot ngā we ke whakahounga aki a e ngahi hiva pea mo e tau olunga. O ku mowhai he whiawhini me i wahe hakeni. E ngahi kalapu koe ni e ono o ku nau kau mai ki he hiva whau fo'ou. Kataki a e koristutupu whatahataha whunga o ne taka ka mau pepe mo lava mai ki he Stacey ke whakahoko mo hiva whau fo'ou. Korea ke matanga ke tau paspasi mai mua e koristutupu whatahataha me whunga o ne taka. Hingo e nau hiva koe taki mamata koe whau pe mo e whakawhasi a luke manumua. Kalapu whikani mai au e whiawhini, koristutuku whātātaha me he whunga o ne taka me i nā vutoka. Kau hewa koe ni nau aloha, nau mo kahoa o liwe mo maile, pia mo e tupenu uri. Toi pe kau hiwa e taha, pia lawa e takai uloaki, pia tau hoko ai ki i whaare ari mawahi. Pea tau hoko lewa ke konga hono wa ai koe takai ua ia, koe hiwa mai moa mo hono tau olunga i. Bien.
Tuku whatahataha o punga ne taka me nau toka. Moe nau hiwa whau fo ko taki mamata. Whamalo atu ki he Palestini siare whareta ka ma e Patalonia ri pate hara tuituia. Sekretari aho ta iloa lawe mai pea moe tau hipanga li salali i he tau mai ki he whiawhini pea mo kalapu ki he tau programa po sivi hiwa. Moe hiwa kakala o e whiawhini ke vai haha ke. Ko e kalapu whakaosi ki he konga uluaki o e tau whiauhi sivihiwa ki he whiawhini. Ko e kalapu tuku mo ui ia mei ni tō ua. Pea kunau kau mai he whiawhini pea mo e nau hiwa whau whoou o kuhingoa ko e tapu mo e takawhalu o e hau. Ko e whau a umtolu fisi iahi. Pea ne toi whakawhasi pe whoki. Ka hili pe ai hiwa whiauhi koe nea kalapu tuku mo ui, e hoko atu ki he ki whakawaha mapa ko a ki whoita o lunga, pea tau toki hoko atu ki he konga hono ua, ai hiwa maa i moa pea mo e tau o lunga. Kata kai paspasi mai ai kalapu whakaosi o e whiawhini ko ngaulua ki, kalapu tuku mo ui me ni tōua. Kalapu whakaosia o kau hiwa o e takai uluaki o e whiauhi hiwa kakala e pot ngau e tak mamata mo whalau e wewa ki e whiawhini ko e kalapu tuku mo ui ani utoua. Nau te unga hiwa ko e aloha mo e kahoa kakala tupen uri mo e lokeha. Tolai apito ki kau hiwa ko niu. Saluta
Matai hopo e la ka mataanga ia o mamani e kai te uloi. Koe whangamalia koe ni e whakahoko atoa i ha ki whakaaliali mawahe e holo peho mea Tamapirinisi i Kalaniwalu mo Lord Fotofili. Kai lotonga koe ni no whakamau opo mai ai ngau e kau whamau ki he takai uluaki me ngai kau hiwa e ono koe ni na nau kau mai ki he whiau hiko ia. E whakahoko atu ai ki whakaali mawahe ko ha tau olunga. Pea e langitua pea ai kalapu koe ni ne toki osi e nau hiwa ai kalapu tuku mo ui me i ni toua. Ko e ki whewhine tau olunga ko Catherine Grace Tangimana. Tau nima. Pea me he wasla a pena ne kau mai ki he polokalama ako tau olunga ai ponungawe ai takmamata pea mo e whalau e wewa whakalele he waanga whakafonua mo e talatu whakaholo. Pea nei kaua Catherine i he kulupu ako tau olunga ne toki i whae nau whakaari ali i he aho tahataha pe koe e mahina ni. Oku whakalele he ponungawe ai ngahi kalasta olunga koe ni he wike ono pe fitu pea whakahoko lewa e nau recital night ai ane kau mai ki ai Catherine Grace Tangimana ki he kalasi whakamui mui taha. Pea na e taki mai ki he Stacey e he punake ai ponungawe ko Cotton Siare. E tau olunga a Grace he whiawhini ki he mai moa ofa mei muli a Fuspala pea oku e hiwa i mota i atuia e he kalapu tuku mo ui a New Toua. Mahalo pito.
Catherine Grace Tangimana. E whafofonga e whakaariari mawahe o e whiawhini me kau wako tau olunga ai potungau e takmamata mo e wholau ewe ewa. Pamalo atu ki he kalapu tukmoi ani toa i he langitua ki he tau olunga a Catherine. E tau hoko atu ki he konga hono ua o e tau sivihiva mo e tau olunga o e whiawhini aia ko hiva maa imoa pea mo tau olunga i. O kukau mai ki aia e ngahi kulupu e fitu, e ngahi kalapu e fitu. Aia kukau fo'ou mai ki aia e kalapu e taha, me he kalapu e ngahi kalapu koeni e ono ni nau o sikau ki he konga ulu aki. Tafi malae mai ai pea e kalapu tukumo ui a ni toa. I kamata koeni e konga hono ua o e tau polokalamane e tuku atape ko e haha mai moa e taha me he ngahi fatutaanga e la ako unga fonua Queen Charlotte tu Pautolu ke nauhanga o hivai pea mo tau olungai. Whamanata pe ku kehe pe foki ono whakamau i o e hiva i he mai moa pea pehe ki he tau olunga. Ko e karapu tuku mo ui o ku nau whili mai ai matamea fo'oua ke nau hiva ia pea ko e whewhine tau olunga ko mele kau fusi funga vai. Ko lea tu ko e whainga maari e pea i whewhine tau olunga ke ne lava mai ki he Stacey pea tuku mai lewa ho mo hiva e kalapu tuku mo ui e matamea fo'oua. Ko lea tu matanga kata ke paspasi mai tau kamata ko ni takai hono ua malo. Matanga e whonu
hiva mai moa ko e mata mea fo'oua i te fine tau olunga me le kau fusunga vai wa malo atu ki ofisa kologa ma wasla i he kuepuke mai e tau tupu me he wasla malo pito kata ke te paspasi mai e kalapu tupu mo ui ko e whiauhi uluaki ia ki he konga hono ua o e tau katoa ngā sivi hiva ki e whiawhini pea e hoko mai lewa e kalapu wha o ne lua me la paha kau mai kau fōu mai e kalapu wha o ne lua me la paha ki he konga hono ua koe ni o e tau polokalama pea koe mai moa te nau hiva i mo tau olunga i koe upe o manu mataongo koe ki whewhine tau olunga ko perepetua pusiaki oku whamalo ki a whao ni kakala i he poupou mo e kau mai koe ni e kalapu wha o ne lua me la paha ki e katoanga o e whiawhini ko lea ke matanga ka e ki paspasi mai mua kalapa o ne lua mo e nau whiauhi i e whiawhini upe o manu mataongo tau olunga ia e pelepetua pusiaki malo Taka ien hono ua o e whiauhi o e whiawhini ko e hiva mai moa mono tau olunga i o si e lawarele e kalapu uluaki ko e kalapu tuku mo ia ni utoa ko e kalapu en hono whikaua kalapu whāne lua kuna uhe funga stesi he tai mini me i la paha o kuna o te unga hina ka hoa maile mo lo keha o ku iheni mo e kakai whewhine kuna ka mona tolu he tokoni ki ono hiwai o e tau olunga o e kaunanga kono kuni hanga whafofonga e kalapu whaone lua whafofa pito e te unga e tahine tau olunga te unga kakala ngatu uli whapipiki ki ai e ngahi whaotsia mo e kahoa hei lala whafo whaopito. Takai hono ua o e katoa ngā whaari ari o e whiawhini.
one lua me la paha. Moi upe o manu mataongo. Fifine tau o lunga pele potua pusiaki. Whamaroa ki a whao ni kakala kau maa Kristina Soakai a lai whai wiki. Ta mo e kau fefine e pou mai ki e o wau sivi hiva o e whiawhi koe ni. Māloa pito. Koe kakatoe ai whiauhi ai kalapu whao ni lua me i la paha ki he whiauhi hiva mai mua mo tau o lunga i. Ko e whika tolu i e ngai kalapu ke nau kau mai ko e tautupu toanga seti pia me i malai wakapuna. Tautupu toanga seti me i malai wakapuna pia mo e nau hiva mai mua whiauhi ko e upe o tau wha ahau. Ko e nau i whewhine tau o lunga ko e valeti tui vai. Te u whakahoko atu pe ha whakawhei loaki o e kaunanga kune whawhawhonga mai e tau olunga ai tautupu toanga se timi malai wakapuna. Kai toki whakahoko atu e nau hiwa pea mo e tau olunga. Pamaloki e kau maulakanga kotoa pe o e tautupu toanga se timi malai wakapuna e pou mai ki he tau Polokalama. Tulou atu he mo e kele eiki o tungi mo e fuka ku kei vilingia. Ko e esi a fini ko e kalofiama o e funga whatoto. Nai namoa i he taulanga whanga i he si. Tolo aki hono whaunga i he toa talavaka. Mohe aki i he vai ko toko mea. Pea lau whala i he pua ko whanungo tala noa. Toli nofo i he holo matamoana o alai niunua. Whakamaunga ia, ai whatongia he fua o e motu lata iau. Ko e whine motua whakako whatongiani ko meleseini e valeti tui vai. Ko e kaunanga me he tākanga e tau tupu o malai wakapuna. Ko hono te ungana e to'o nā o e api ko longo moi loto. Ao e moa tunu me he whanga ko pulotu. Kai na vei e he pua ni alaha e ne toka. Ko e matawhala ia o kāleti ko e taliangi. Ko hono ka hoa ko tala noa o tua whare kakau. Ko e tui he ni ngahi whae me he kolo kakala. Ko e maunga anga ia hoku whaunga na eke i he tala mahea. Kataka e paspasi i mai e valeti tui vai pia mo e kalapu tau tupu e toanga seti me i malai wakapuna. Mo e nau hiva maa i moa mo taulunga i ko e upe o tau wha ahau. Māloa pito. Ala
Pamalo atu ki kalapu tautupu toanga se timi malai wakapuna. E ki pepine ta olunga e valetu i vai. Pamalo atu ki he sea moyangi ka mai tangata i whai whekau. Pea mei malai wakapuna he pou mai ki he katoanga sivi hiva o e whiawhini. Ko e kalapu hono whaa ki e kau mai ki e whiauhi, ko e kalapu homa toloa ia pea mei he io tukua ho mei na kolo. Ka i he teu mai koe ni e kalapu homa toloa ke na ulawa hake ki he Stacy. Oku atmua e ki ui koe ni ki he mea lele koe veni lanu navy blue. Ela tahavalu hiva ono tolu wha more. Unua ki ho mea lele ka e ata e whewhanonga aki koe kole ia me he kau security mei tua. Ela tahavalu hiva ono tolu koe veni lanu bulu whakapopo uri ke kataki o unua ki ho mea lele. Kalapu homa toloa pea me ina kolo, koe nau maimoa koe upe o tau whaahau. I whewhine tau olunga ko Angelina tau ufa. Pamalo atu ki a mamaloa i no puke mai e tautupu pea me he kalapu homa toloa me i o tuku aho. Kau mai ai ki he tau whiauhi o e whiawhini a vahe hahake. Kataki kai paspasi mai e kalapu homa toloa mo i nau whiauhi ki he whiawhini e hiva mai moa. Alo. Kalapu ia hono whikawhao e takai hono ua o e hiwa mai moa mo e i hono mono tawalunga i he whiawhin. Kalapu hou matoloa me i nā kolo. Tahini tālunga en kua ne mau e Whunga Stacy, tai taripeke mau e kauta mea. Toi pea e kalapu e ua, pea ko ne kakato ia e whiauhi o e whiawhiko e ni. Upe o tau whaahau, whiwhine tau olunga Angelina tau wha. Malong. O whare matami kua tō
Koe kalapu hou matoloa ia me ina kolo mo e upe o tau whaahau. E pewhine tau olunga Angelina Taufa. Pamaloat mamaloa malo e poupou pea mo e kau mai ki whiauhi o e whiawhini. Koe kalapu hono nima ke kau mai ki whiauhi hiwa mai moa mo tau olunga i. Koe kalapu wasila a me ni toua. Aia te nau hiwai ai hala kuo papa. Pea mo e Pewhine tau olunga ko mele kau fusi funga vai. O iau. O ia. Kalapu wasla me ni toua mo e hala kua papa. Tau olunga ko mele kau fusi funga vai. Pamanatu atu ko tau ngahi pale ki whiauhi koe ni hiwa mai moa pia mo tau olunga i. Koe uloa ki koe pangai wafe, koe ua koe tahafe ni mangeau pia koe tolu koe pangai tahafe. Koe kau tau olunga, koe pale uloa ki ai koe pangai ni mangeau. Pale hono ua koe pangai tolu ngeau. Pia koe tolu koe pangai ua ngeau. O kui ai ai whakahounga pangai ni mangeau ki ngahi kalapu e kai ke nau kau ki he ngahi pale e tolu koe. Pia pehepe ki kau whiwhine tau olunga. E kai te nau kau ki he ngai pale uloa ki ua mo e tolu. Kata kai paspasi mai e kalapu wasla a me ni toua mo e hala kua papa. Malo.
Kalapu asla ame ni toa, hala ko papa mo fifin talunga me le kau fusi funga vai. Malo e popo, malo e kau mai ki he fiauhi o e fiafini, pa malo atu. Ko e kalapu hono ono ke kau mai. Malo atu papa. Koe kalapu hono ono ke kau mai ke whiauhi. Kolis tutuku whatahataha ai funga o ne takami na vutoka. O ku lava mai a luke manumua pia mo e kalapu koni kolis tutuku whakatahataha funga o ne takami na vutoka e ki whawhalanglangi pia mo e nau whakaari ali. Pia whakahoko mai ke tuku mua ke ai e nau ki whakaari ali ki mua pia tok whakahoko e nau hiva mai moa mo whiauhi ki he fiafini. Ka koe kau e he ngahi loto veke o ku poupou o pito ki ai e pot ngā ue ia. Ka malo atu ono no foi mai tau katoa ngā ki he fiafini. Ka hili pe ai whiauhi ai kolis tutuku whakatataha whunga o ne taka, pia e whakaosi mai lewa e he kalapu kolo kakala ai whiauhi mai moa, pia mo e tau olunga ki he whiawhini, koe kakato ia ai konga hono ua o e tau polo kalama ki he whiawhini. Pia e hoko mai ai ha ki foi whakawaha mapa, whakareali makehe, pia me he taha o e kau ofisa e ponungai tak mamata, tene whakakata tau olunga. Lolotonga ia no whakamā opo ai ngau e kau whakamau pia tuku mai ki he ātita ke nau tānaki ai mā ka kua whai hono CVCVE. Pia pehe ki he teo atu ki hono whoaki ai ngā hitohi whakamooni. Mo e whakahounga o e lava mea kua whea e he ngahi kalapu pia mo e kau whewhine tau olunga o e whiawhini. E tuku ke uraki whakahoko atu ai whakaariari makehe pei a koe ni ai kalapu me he whakatahataha, kolis tutuku whatahataha ai whunga o ne taka. Ka e toku whakahoko atu e nau tau olunga ai e whakahoko e Melefe Niu Oliveti. Malo. Kalapu whikao no ia o e whiawhini, no hiwa e mai moa mono taulunga ai. Ko e kolis tutuku whakatahataha o e whunga o ne taka me nau toka ka oku wate nau ki i whare ari makehe ki mua ia pia toki whahauka tono taulunga i nau hiwa mai moa. Koe nau ki i whare ari makehe koe ke ka whai koe matapule. Na e mahalo na ai ke whaihana ki whakari ari e ne ki i tāmea, e ne tāmea. Taku koe ni, nai ki whakatamaki nai hoko i mua i he whumaskesi, mahalo pe ku heke pe i he lolo koia ne ngau aki he kautau onunga. Ka koe ne mau pe ku atu ai koe kolis tutuku whakatataha ne ai whunga o ne taka me i nau toka. Ko nau whare ari makehe ne o atu. Hiria pia i toko atu e nau tono tau olunga e nau hiwa mai mua. O lahi pe holo whatu i he whiawhini mo tolo mo mea mai. O atu hanga tonu me holo whatu me i tatanga motona. Ka koe whiauhi hiwa mai mua. Ka koe whiauhi hiwa mo e whakari ari ai kona o tama. Lea. Matu ni wal. Frente ki.
mape O que mai ka ke ofi kere. ke se ola te motuani ke ngai pa me ka tobe Papa moto Silo bijute Let's see how got to be a hero. Zero, I must not love. The love me is love. I'll keep on somebody else. I suppose. Tutuku Pungaone taka Pamaloat Kata ka paspasi mai fare ani makehe ko yami kalapatata pungaone taka Nange ko ne ufahata ne nai ko toki fakahoko ni ai feauhi ai kalapu tutuku fatata polis tutuku fatata pungaone taka ko nau Mai moa mata mea fo'oua, i whewhine tau olunga ko mele wheni Oliveti, ta uo fulu mātaha, me i whele mea, whaleloa, ngele ia mo Navutoka. Ako i he korisi Queen Charlotte, pe ako hono teunga tau olunga, ko toli me he otukine kina, paki me he homa le e ia, pe a whesi me he kolotau ko ngele ia. Pakatahataha i o tui me he funga ne taka mo e funga solata. Koe whasta olunga ke mai moa Queen Charlotte ni haele ke hilifaki ka launi e kuini o Peritania. Hingoa hiva mata mea fo'oua pe a koe kauta mea koe korisi tutuku korisi ko tupou funga o ne takami Navutoka. Kata kai paspasi i mai ai whiauhi ono i he whiawhini. Malo.
malo atu e kalapu whatataha me he kungaone taka. Kau maa mele whini Oliveti e whakahoko ta olunga o e whiauhi o e whiawhini. E tā tuku mai e he kalapu kolokakala e tau whiauhi hiwa mai mua mo ta olunga ki e tau katoanga sivi hiwa o e whiawhini. Pea koe mai mua e hiwai e he kolokakala, kalapu kolokakala koe sei o whawhine, koe i whewhine tau olunga, ko Luciane Papani. Ngahi koe kakatoia e ngahi kalapu e fitu, ni nau kau mai ki he hiwa mai moa mo tau olunga i, koe konga hono ua o e whiauhi o e whiawhini. Pamalo atu ki he kau maulakanga ko tabe kalapu nau toka me ai whungaone taka he pou mai. Ia luke manumu ape he kia siale whareta, aripate halo tuituia. Aho ta iloa lawe mai pia moli salali mo e kau tangata i he pou ki he tau katoanga mo e huike tak mamata he tau koe ni. Ano hiwa e mai mua mono ta olunga ko e kalapu kolokakala me tataka motonga ko e tawa ia e takai hono ua Olunga ko Luciane Papani. mo i fasta olunga se o whawhine Olunga o Luciane Papani ko te unga lai akau o kutui whakataimani. Na e paki pe atui mehe api ko hilatali malae, ko hono kahoa ko e nusi palataha, mo e veve hei lala. Pea nei tui ia e he kau whewhine o e kolokakala, pea ko hono teki ko e wha o tsia ta wani hei lala, pea tui pe mo ia e kau whewhine o e kolokakala. Sei o whawhine, pea mo Luciane Papani, kalapu kolokakala, malo.
whamalo atu ki a whaone i a whanat pāpani pia mo e kalapu kolokakala mi tataka motonga. Nau hiva mai moa ki e whiawhini se o whawhine, tau lunga e atuia e luseane pāpani. Kakala. Ko e kakatoia o e ngahi kalapu e fitu, e nau kau mai ki he whiau hihiva mai moa pia mo tau lunga i ko e konga hono ua, o e tau polokalama sivi hiva ki he whiawhini. Holo peho mea tamapilinisi kalani waru fotofili. O ku hou ngā upito ho mea fuoloa heni, kai whakakato ai polokalama o e whiawhini. E te tau hoko atu ki ha whakaari mawahe. E whakahoko atu ia e sia i lompeau tui pulotu. Ko e taha o e kau ofisa ai kotunga awe. O kune kau foki ki ono ako i ai tau olunga, i he programa ako tau olunga ai potunga tak mamatau me whalawe be wak whakahoko koe e he wa anga whawhonua mo e tala tuk whakaholo. Ai lolotonga ko iaku ngawe ai kau atita ki ono whamau popo ai ngawe ko whea he kau whamau he whiafko ni whamalo atu ki te pire kau whamau tatau pe ai kau whamau ki he hiva. Pea mo yongo whakamau koe ni i he tau olunga. Ko e whakawhea o sia i lomi peau ko Tominiki i tapu elu. Ko e yongo ofisa peni me he potu ngā ue pea e whaetai pe Tominiki i ha tula whale. Ko e hiva tau olunga kei a sia e tā mai e he mea lea uhila ko e teu whanongo talanoa. Mahaloa pito sia. Mari sia. Whakareari makehe a komia me he ofisa pe o kune whatongia i he potnau tak mamata sia i lompia o tui pulo. Ke whakapamaha ki muaia pe a tau toki whaosia e whakawhihui anga o e whafkoet. Ka koe nei lawa ia o e takai uaki mo e takai ua o e whiauhi hiva kakala. Pea pehe ki hono taulunga i o e maimoa. Mai hiva whaofu o ke he taki mamata. Aina whahoko i e ngahi kalapu e fitu. Ai ana namu me amai ki ai. Pea koe whakaosinga eni o e whawhiewhia o e whiawhini. Ai koe taolunga o kwatuia e sia i lompea o ki pulotu. Koe ofisa kune whakapatokia i he potau e taki mamata.
A malo atu e sia pe au ma Dominiki e whakakato e whatongia. Tau te whokpeki la taanga whakalelei e tau tula whare ki he takai hono hoko. Oku tau au mai eni ki he tomuio e tau Polokalama ki he whiawhini pea e whainga maali e koe ni te whakawhei a e tale kita ki he waanga whakawhonua mo e tala tu whakaholo ko pulupaki mua laika ke ne whakahoko atu a lea whakamalo ki Polokalama o e whiawhini. Malo au pito. Tap ki he awhio ai o tua i o tau lotonga. Whatap ki he hau e whonua King Tupo Wono. Whatap ki he taine kuini, kuina naspau. Whatap at whoki ki he whawhe whalanglangi o e fuafua Polokalama sivihiva kakala ki he wahe hahake i he wafe ua taha molot fotofili oku ikai ke lava he fine motua tuani ke makupusi halea feunga pe motau pe mo o lau mari lelei ke mea e katoangani pe kongali katoanga na sisi I kuolahi. Katoanga na ikai ke whiunga kua hulu atu ia I mea na maa manaki ai. I he uhinga pe ko ho lau maari e lelei ke mea heni he whiawhini. Tau mai a o sisi e whatongia ko tau lua ke whituuna. Ka ko pou pou pe mo toko ni mo lau mali lelei I ngai whakaafe hono ko toa pe ai potungau e tak mamata pe mo folau e vewa I he whaiva I he hiva kakala I he tokoni ki ono whakatupulaki o ngai mātanga ka mai ngai o tulangi pe pehe ke ngai wheitu whahistoria o e otu tongani o kuke mea. Pea e hala nai ke upehe o ke whakatau ato, whakatau katea. I e ngai tapa kehe ko toa pe o kuke lau maarie ke wha mea angeai ke api ko lataanga. Ko e whiawhini ko ke mea mai ke holo whatu ke whai hono whaka langlangi o ki katoanga tua mo vai ko ni. Hange pe ko e whahohaa lea taritari na e whai he taki o Potungawe. Ko e fuafua ka mata eni o ngahi Polokalama, sivihiva kakala, whau fo'ou ki he taki mamata pe mo ngahi matanga pe a konga hono ua ki ngahi whau a tahine kuini I kuunga whonua pe a tau olunga. Ko wahe hahake ia. Ko ne kamatai pe hange pe ko whakatonua ai visone na e whai I e kuohili e holonga atu I ko tau kamatai ai mahu inga ia I e nau visone ki tak mamata o tala noa ia pe hange ko ngahi whautaanga ko whai hono vikia pe amosani I he whiawhini. O kune tala ai ho tau tonga. O kutala ai ngahi wheitu whahistoria. Pe o kikai ke aha to e wheitu ia. I ngahi whonua he Pasifiki pe amo mamani. Tena tatau. Pe amo ngahi vikia kua whai. Pe a hange une whakatonua ai. Ai ki whatongia kua whakakouna aki o e pulelahi o Potungawe tak mamata.
Ke whai hawhe pōpō waki, pia moe kakai i he whonua o nau mau ai tau kei i he whauhiva, whakawhasi, pia mo whakahaka. He uktokonia ke te mautolu, ki ono whamaa opo e ngahi le kooti, o mau whenga ke tauhi. Ko uhi ngāpe, ko tau tangata e hoko mai i he kahau. Ko ia ko whiawhia ke whahoko atu e whamalo loto haunga mooni ke wheituuna. Whiawhia whoki e whamalo ke kau whamau ko tuko mou taimi ke whakakato e whatongia o e whiawhini. Tau mai a ko whatongia whaingofua. He kua whai hono teu e kau punake, ka maanga i kulupu pia mo kau taki o wahe hakeni. Ko tau mamata ki ei he whiawhini ke whangai whaariari o kuwhai. Whamalo atu whoki ki e kau pule, kau Palestini, o ngahi kau hiva, o ngahi kulupu ko toa pe ko mou loto toa, ke kau mai mo poupou mai ke potungau e tak mamata. He koe ka mata ene, he wike ua koe ni ka hoko mai, ke whakakakato ai, neongo koe ke lava ai polokalama, whirimisi ko ia ko tawanga maheni ki ai wike heilala, ko uhi ngāpe ko e tūkunga o tau iai, pa mo e tātā puni ai kau awhonua. Ka whenga pe potu ngāwe, ke whaiha whengawe aki vā ofi, pia mo e ngahi, tukui kolo, ka mai ngahi tukui motu, ke whakakakato, ke whakamahu i ngai, ai tala hota whonua. Whamalo atu ke ngai poupou hono kotoa pe, ke kau whaiwhekau, ko moutai mua mai, i ngahi kulupu hiva, kai mai kau pule whawahe, kau ofisa kolo, koe ke ulumau halea whiunga, ke whakakato atu, ai lea whakamalo e whiawhini, pia pehefo ke ngai kulupu hiva hono kotoa pe. Whamalo atu, ke a tek mautolu hono kotoa pe, i he poupou me whetaki nima, ke i tāka ngai pe e tau whohe, i he lolo tongani, pia pehe ki he kauna, lewa e whahohaa, kau te tau atu. Whamalo ki he tale kita o e waanga whawhonua mo tala whaholo e pot ngawe, ulupaki moa laika i he whakakato a e lea whakamalo o e katoanga o e whiawhini. He kai te toi whaloloa, ko e tau hoko atueni ki hono whaki a e ngahi tohi whakamooni, ki he maupale, pia pehe ki he whakahounga, o e katoanga ni tau whakahoko e whiawhini, pia moiola o e whaisivi nei whakahoko he kau whakamani walu mo lot fotofiri. O ku o atua e kole fia matamua ke wheituuna ke anga lelei mua, kai whaki ange a e ngahi tohi whakamooni a koni, a tohi whakamooni a e maupale, pia mo e whakahonga o e whiawhini ki he ngahi kalapu mo e ngahi kauhiva, pia pehe ki he kau tau o lunga. Pea o kole atu mua ki he ngahi kalapu, teu mai ho mo taha ke ne lava mai o mau atu ho mo tohi whakamooni, pia mei he ek whakawhalaan langi o e whiawhini ko e uhi pe ke hoko pe o oua e iaiha whetali aki. Ko e ngahi kalapu e ono koe ni ne kau mai ki he hiwa whaufo ou, e uaki ui atu, pea hoko ai ki he ola o e hiwa mai moa, pea tok whakaosi e he ola o e tau olunga. Ko e hiwa whaufo ou, te ui atu pēpea me he whakahounga, aia ne e whiauhi whoke a ngahi kalapu kau hiwa e ono, ko e whakahounga uluaki, o ku whakia mai kalapu houmatoloa ki na kolo. Ko e ngahi whakahounga whoko ni, ko e pānga e nima nge au. Ko e whakahounga hono ua, o ku whakia mai tautupu toa ngā setimi malai wakapuna. Ko e whakahounga hono tolu, o whakia ki he kalapu wasla agi ni tō ua. Ko e tolu i e whiauhi hiwa whauwho ou pia mo e pale ko e pānga e taha awhi.
O whakia ki he koristutuku whakatahataha e whungau ni taka me i nā wutoka. Ko e pale hono wā. Pea mo e pale ko e pānga e tahawhi ni mangeau o whakia ki he kalapu tuku mo uia ni tō wā. Pea kuikuna e whiauhi ki he hiwa whaufo'ou, ki he takmamata pea mo ngahi peitu whakahistoria, mo e pāngai wāwhe e he kalapu kolokakala i tataka motonga. Malo. E tau hoko atu ki he whiauhi hiwa mā imoa, ai ana whiauhi ai hanga he kalapu pea mo e kau hiwa e fitu. O whakahaunga ai ngai kalapu e whā, kai maupale ai kalapu e tolu. Ko whakahaunga ulua ki, whakia ki he kalapu homa toloa ki he i o tuku aho ki na kolo. Ko e whakahaunga hono ua, ma e kalapu wasla a ki ni tō ua. Ko e ngai whakahaunga whoko e ni, ko e taki pāngai ni mangeau. Whakahaunga hono tolu, e muihui mai he tua e kalapu wasla a, kalapu tuku mo ui ani tō wā i pe me he wasla a. Ko e whakahaunga whakaosi, o whakia ki he tau tupu tō anga seti ki malai whakapuna. Ko tolu e whiauhi hiwa mai moa. Whakia ki he koristutuku whakatahataha e whungau ni taka ki nā wutoka. Mo e pale paanga ko e paanga e tahawhi. Ko e ua, mo e paanga e tahawhi ni mangeau hono pale, o whakia ki he kalapu kolokakala ki tataka motonga. O wikuna e whiauhi hiwa mā imoa e kalapu wha o ne lua ki la paha. Ko e whiauhi tau olunga. E whiauhi ai haka whine mui e toko fitu. Whakahaunga ki he toko wha, pea mo e pale ki he toko tolu. Whakahaunga olo aki ki a mele kau fusi funga vai. Whakahaunga hono wa ki a Angelina Taufa. Tatakia, iyo. Whafufonga o mele kau fusi. Pea mo e Fika ono, Angelina Taufa. Me whakahaunga hono tolu ki a mele kau fusi punga vai ai pe. Pea mo e whakahaunga whakaosi ki a Evaleti tui vai. Ko tolu i he whiauhi tau olunga, o ku mauia e mele wheniu Oliveti mo e pale ko e paanga e uange au. Ko e ua mo e pale paanga e tolu nge au, o whakia ki a Lesieli Papani. Pea kuikuna e pele petua pusiaki ai pale uluaki ki he whiauhi tau olunga ki he whiauhi koeni. Ko e paanga e ni mangeau. Pele petua pusiaki o ikuna e whiauhi tau olunga e katoanga e whiauhi koeni. Tama bilinisi, whamalo atu.
Ko tau sia mai e whakausinga o e tau kātoanga ki he whiawhini. Pea tau lea whakataha pē mo e tahi, me lea me tahi kā lea liko e ki pē. Tuk mua ke whakawhi ia tangata e ki whaiwhekau. Whaiwhekau se misi talasinga. Ke ne lava mai o whakaosi aki e tau polokalama o e whiawhini halotu. E tau lotu. Tā buak mai Sihova, ai whiohi ko ikuna. Tawangi kulangi ka kate a Fiona, he ngai tale niti, ko ke finangalo ke whakoloa ki e tau tangata. Tāpu ki na whataba mo whawhalangi a ho. Lau marirere, o mea ngai tau kulahi. Hoko hoko atu no mamahi, ke tau mua tonu e whanonga u whai e whanua. E ponga o tak mamatae, pia mohono whakakato e whatongia, ke hui koi whanua o tupo. Tāpu ki na, e whaivia, o mea loto kulahi, o mea hivi kulahi, ke whakakato o mau whatongia ke whanua o tupo, pia tālai langi a Fiona. O e langi me Gloria, hoko atoa e tau whanonga, pe ka whio ko mau tua ko mau tamai, ka mau nofo atu ho whanau. E tāpua ke iki ko si sukalais, o whalai atua ka tamai, whio i tumau mhlau mare man oni. Lau mare man oni, whao whare, ho se vaniti, wha whalanglangi a ho, ka mai pot ngā we, ka inga tonga ko tō pēku mau lo nuku, he kere kere iki ko eni, ho wando na hiri, kai whai peo tai ngata. Amen. Koe me lava kakato ia e polokalama ka kono kamata ia ne wike tak mamata i tonga tapuni. Aki ai whiau hi siwihi wa kakala mo e tau olunga i o ngahi mai moa na e o atu ia mei he wahi hahake. Mei he holo whātu mei tataka motonga i he FF koeni. Kua pongpong te tau hoko ataipe i he taimtatau ki te kiu. Ai e whahokoi ki he wahi hi fōa pongpong i pia whakaosi ki he wahi kolo i he FF pule lulu ia. Koe whawhalanglangi o e FF koeni koe Pilinisi kalani walu lot fotofili ko ia na e whalanglang i he FF koeni. Pea koe lava ka whahoka to e ngahi kauhiwa i he kokaulua ki mono kong moe konga ua i he ngahi kalaku keke e toko fitu. Pa kone lava ia koe na wahi hahake, wai whakatawange na e ongorele atu ki e ngahi loto whare no kotoa pe, mo mea mai he le teo palfit poni ni maka o maa e whaita Facebooka. Nā tau kau whakataha i he whiawhini, wai whakatawange te tau toi kau whakataha pe a pongpongina pa mone hoko hoko atu ai wike tak mamata i he wikeni pa moe wike kahau. Whe whamalo i ai pe ai pot ngau tak mamata ko hui ko e lawarele ke whahoko atu ai polokalama koeni me i holo whatu me i tataka motonga mo i kau whahoko whatongia whaita Facebooka whatale vutu i fua lese a te tana tohi me le tio kau ilai sa ne pua malo apito.